Ньургун Боотур. Олоҥхолуур Захаров Сарыал сэттэ саастаах. Хаҥалас улууһа, Өктөм нэһилиэгэ. Былыргы урдаттаах дьон балайа гынан муннаатыгар, урукку охсуһуулаах дьон уойар уоҕа күөл, алдьархайдаах ааспыт дьон аҥаарыгар анараа таһаатыгар, орто туруу дойду 35 биир сылга ол-буолу истэн, иннинэн сэрэйдээххэ, иичээн эттэххэ, икки атахтаахха, иһиллэ илигинэ аҕыс иилээх-саҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр-силик биэлээх, алаҕаркаан тэтэрэркээн аан ньыадайды диэн аннан айыллан, ойон таххар күннээх, охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, уостан сүтэр уйгулаах, муҥ-сор суудаҕалаах, муурдаай биэркэлээх, орто туруу дьол дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Сиһилии кэпсээтэххэ, ситэн эттэххэ, эгэлгэлээн истэххэ, эҕирдьитэн киирдэххэ, үс саханы үөскэтэргэ айыллыбыт түөрт саханы төрөтөргө төҥкөлөммүт саха саарын тойон Сабыйа баайа хотун икки уоллаах кыыс оҕоломмуттар. Уолларын аата күүстээх-уохтаах, күөнэ көйчөрдөөх, күн дьүрүмдэ Күн дьирбинэ бухатыыр диэн кыыстарын аата тоҕус буос суһуохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо диэн бу оҕолор олоҥхо курдук омуннаахтык улааппыттар. Уол ээ биир күн биирдэнэн, икки күн иккилэнэн, үс күн үстэнэн, 18 күн 18 саастарын туолан ситэн-хотон таххыбыттар. Уол оҕобокку тиити төргүү мутугунан төбөтө көстөр буолла, биэс буос биэкиэр билиннэннэ, алта буос дараас сарыннанна, суулаабыт тии курдук сотолонно, хахтаабыт тии курдук хараланна. Күн дии көрдөххө, күнү хосчунан бүөлүүр, ый дии көрдөххө, ыйытыынан сабардыыр, уол оҕото уһук дойгуна, бухатыыр киһи, буулаҕа бэрдэ буолла. Кыыс оҕо барахсан икки кииһи кэккэлэппит курдук хаастаах, хап-хара чоҕурчу көрбүт харахтардаах, көмүс көнө муомуннаах, обуйук уостаах, таҥас бүтэй этэ көстөр, эт бүтэй уҥуоҕа көстөр, уҥуох бүтэй сириитэ дьолкуйдьугар. Оҕуолаа дойду ааттааҕа уот уһутааҕы уолгу Туйаарыма Куону уоран талаан илдьэ барбыт. Дьоннор бары соһуйан уолуйан кимтэн көмө көрдүүбүт диэн санааҕа уорбуттар. Тоҕус халлаан уҕатыгар туора тэнэн төрөөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа харахтаах Дьулуйа Ньургун Боотурга сорук буолар уолу ыытарга санаммыттар. Сорук буолар уол атыгар ыстанан таххан тоҕус халлаан уолҕатын диэки айанната турда. Өр да дойду айаннаан тоҕус халлаан уолҕатын диэки уолҕатыгар тиийэн кэлэн атыттан атыттан ыстанан түһэн маннык диэн ырыалаах түбүктээбитэ буолбут. Аһу-аһыттан, аһу-аһыттан тоҕус халаан уоҕатыгар туору тэбинэн төрөөбүт тиити төргүү мутугунан тэбэр туора аасаттаах дьулуур үйэ ньургун боотурдары иннии убаган доһо-доһо доһо-доһо ауара дойду аттааҕа уоһа-тууһу таһакы туйа ырыма куһану уонун таҥа баарда бары ахсын үһү хахха буолан үһү бары ахсын үһү дугда буолан үһү аһу-аһыттан аһу-аһыттан Күүстээх-уохтаах күн күндүлү хатыыр, адьарай уола суордайа хараны умса баран түһэрдэ, үрүҥ сүнньүн үүттээн, көхсүн хараҕын дьөлөн, өлөрөн-өһөрөн кэбистэ, күн-ый ыһыаҕын оҥордо. Өстөөҕүн өлөрөн өрөгөйү үрдээн саастааҕы самнар саргы дьоото саалла. Абааһы уолун тимир килиэ дьиэтин тиһиликтээх аанын тэлэйэ тэбэн киирэн Сандаара куобарахтаны быыһаан таһаарда. Күөнэ көҕүччү атын үрдүгэр мөҕөстөн, төрөөбүт-үөскээбит төрүт түөлбэтигэр, иитиллибит ийэ сирэйигэр, аналлаах алааһыгар астаран айаннатан, сиэллэрэн дьигиһитэн, ууннаран оҕустаран тиийэн кэллилэр. Сандаара Коо албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, сон сураҕа тоҕус дойдуга сураҕайбыт, ону истэн соҕуруу содуомнаах халлаан улаҕатыгар олохтоох Суордайа Хара Бухатыыр диэн аллараа дойду аадьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ абааһы туспаҥ холорук буолан тоҕо ытыллан кэллин, томороон тойон хоҥкууда хотун иэримэ дьиэлэрин аанын аһа баттаан адаарыс гына көтөн түспүт, кини обургу, кирдээх сирэйин килэҥҥэтэн, тордоох ньыл-ньалматым, аам-дьаам айаҕын атан айдаара хаһытыы турда. Былыр-былыр бу дойду баара биллэр иһинэн иччи дьахтар иэҕэйэн турдаҕына сыппай сиэллээх хойдон истэҕинэ хороҕор муостаах хойдон истэҕинэ үс хочо үрдүк түөҕэр лүүдүрүөр бараан үөһэ туйаар оҕото улуох сүдү уутуйан олорбута эбитэ үһү. Маннык тара дойду сиринэн дьөллөөх Хара тыатыгар муура суох баайдаах, биир биир түүннээх, уста сайыннаах уонна аата барыта уп-уһун. Дьэдиччи да сир сэриэлийэн сыппыта эбитэ үһү. Туруйа түһэн тохтоон ааһар томтордордоох, тыталы түһэн үҥкүүлээн ааһар тырдалардаах. Хотун дьахталлар ханна эрэ баран иһэллэрин курдук дьох солто сэбирдэхтээх, дьурдьурдаах сонноох, тумустаах этэрбэстээх, тор турду бытыттаах, тиит мастардаах, хоонноох эһэ тириитин таҥнары сахсыйбыт курдук дьох үчүгэйтээн бэҕэлээх, талах рыаҕа ойуурдаах. Дьыла тыллары тохтообокко кэпсииллэр Омоллоон олох охсуйбут, дэрдэстэ ыһа тэнийбит, дьэдиччи да сир сэриэдийэн сыппыта эбитэ үһү Былыргы дьоммундаартан быдаҥ нөҥүө өттүгэр аныгы үйэ арҕаһын адьас анараа сиксигэр бухатыыр үөскээн буойун охсун иннитэ туорта көстүбэт. Ол улуу толооно олоҕурбута эбитэ үһү Ол улуу толооно хара тыалааҕа эбитэ үһү, күөх тыалааҕа эбитэ үһү, аҕыйаабыт көтөрдөөҕө эбитэ үһү, быстыбат быйаҥнааҕа эбитэ үһү. Ол улуу эбэ киинигэр эриэн тойон оҕонньор диэн эбириэлдьин хотун эмээхсин диэн эмээхсиннээх оҕонньор ыал буолан буруо таһаара олорбуттара эбитэ үһү. Ол хара тыаҕа хардаҥ өлөн, буур тайахтаан, бултаан-алтаан бүппэт баайдаммыттар. Кэмниэ кэнэҕэс эриэн тойон оҕонньор эбириэлдьин хотун эмээхсин истиҥ астара элэбэстиэрин иннинэ олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүтэ. Ол оҕо арай биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн үөскүлэҥник үүммүтэ, омуунаахтык улааппыта. Ол үүнэн иһэн биир сарсыарда оронуттан туран кырдал хонууга кылыйа, сөтүөлүү оонньуу, хара баай хара тыаҕа баран баран биллибэккэ-көстүбэккэ мөлүйүөн сүтэн хаалбыта. Биирдэ күүтэн-күүтэннэр, кэтэһэн-кэтэһэннэр күүстэрэ быстыбыттын кэннэ. кэнниттэн үөһээ арҕаа өттүттэн ат туйаҕын тыаһа иһиллибитэ, тутаһаларын иннигэр тохтоон биэрбитэ. Ол Ол эмээхсиннээх оҕонньор ойон кэлбиттэрэ ааннарын аһан көрбүттэригэр көмүс чыычаахтара илэ бэйэтинэн бу турар эбит. Уоллара үс төгүл үрдээбит, төрт төгүл төлөгүйбүт, муннуктаахха дылы тарабар сыарылыммыт, Кырыылаахха дылы мөтөгөр түөстэммит, тимир таҥастаммыт, хос куйахтаммыт. Аан дойдубутун араҥаччылыы киһилиннэхпит диэн эдэрдиин, эмээнниин, эмээхсинниин, оҕонньордуун уруйдаабыттар, эҕэрдэлээбиттэр. Ол кэнниттэн бухатыыр дьон Бухатыыр дьон ойуурга баран тииттэри от курдук үргээн дьиэ тутунна. Ол утуйа сытан кэлин кулун аттаах Эрчимэн Бүргэн утуйа сытан иһиттэҕинэ аан Холорук түстэ, сардаҥ ураһата хамсаан ылла, охтон ыста, баҕана хамсаан ылла. Чууп-чаап, чулууп-чалыып, элбэҕи элбэҕи даҕаны көрбүтүм, ол тухары маннык айыы киһини көрбөтөҕүм ээ Былыр-былыр бу дойду баара биллэр илигинэ, икки атахтаах иэҕэйэн турдаҕына, хороҕор муостаах хойдон турдаҕына, сыппай сиэллээх сайдан истэҕинэ, үс хочо үрдүк сүүһүгэр үөгүлүүр мыраан үөһээ куйаар оҕото Улуу Өксөкү уйа туттан уутуйан олорбута эбитэ үһү. Маннык кэрэ дойдуга сүүһүнэн күөллээх, хара тыатыгар муҥура суох баайдаах уоннааҕыта барыта уп-уһун, дьадьыкча да дойду сэриидийэн сыппыта эбитэ үһү. Туруйа түһэн тохтоон ааһар томтордордоох эбит, кыталык түһэн үҥкүүлээн ааһар кырдаллардаах, хатыҥ дьахталлар ханна эрэ баран иһэллэрин курдук үчүгэйкээн баҕайы күөх солко сэбирдэхтээх, дьулдьуурдаах сонноох, тумустаах этэрбэстээх, тор курдук бытыктаах тиит мастардаах, Хааннаах эһэ тириитин таҥнары сахсыйбыт курдук үчүгэйкээн баҕайы күөх солко сэбирдэхтээх. Кэҕэ кыыллара тохтообокко кэпсииллэр, омоллоон олоҕун охсуйбут дьэргэстэй ыһыаҕы тэдэйбит дьэ үчүгэй да дойду буолан биэрдэ. Дьэ доҕоттоор, олоҥхотун олоҥхо, омунун омун, сымыйатын сымыйа. Нэк бэргэһэ кэриҥнээҕи тиэри-таары ыйыһынна, куобах суорун холобурдааҕы суулуу-суулуу суккуйда, ыллах-ыллах устаан, мутук-мутук уобан, уос-тиис чуҥурҕаан, тыллаах-сыҥаах лааҕырҕаан, аһаан-сиэн силиҥтэн кимирийэн киирэн барда. Үс сылгы сыыһын өрө тыргыныах киһи буолуо дуо, көрөн баран Чыпчылыйыах икки ардыгар үс баайтаһыттан биэттэн чолоҥнууллара диэн бастарын ордорон сытар ынах ханнын саҕа сымара хара кэһии оҥорон ньимис гыннаран кэбистэ. Ол гынан баран субу курдук диэн тойук туойан тоҕута ыстанан ырыта баран айаҕыттан ахаарытын тарҕата бэлэһиттэн бэдигин диэлэтэ турбута эбитэ үһү. Ардалабын, артатайбын, ноҕолдьун кугас аттаах, ноҕолдьун кугас аттаах, тойон дьаҕарыма бухатыыр, бу мантан киһибин иппэтэхпинэ, тойон убайым, уот кудьулу байҕал иччитэ, Ийэнин тириитин барыаҕа ардьаалы Икки сирэйдээх киһи иҥнэччи олорон кэбистэ, соҕотох атахтаах киһи куорма тутан субурутта, бириилилээх киһи эрдии тардан мэтэйдэ. Кинилэр диэтэх дьон итии муора эбэ хотун эҥсилгэннээх бэлэһин диэки киирбитинэн бардылар, уораннаах уорҕайын диэки устубутунан бардылар. Онуоха биһиги киһибит тумул арыы тыа туллан быстан түһэн иһэрин курдук туорай туохталаах, нуоҕалдьын кугас ат сылгы киһинин үөмэн быраҕан тиийбэт, өрөгөйдөөх үрдүк мындаатыгар биэрэк иччитэ Бэрийэ Хара бухатыыр ат сылгы иннигэр суодас гына түстэ. Уот сатаамой кыыл биирдэ эрийэ охсон ылар, ол кэнниттэн үөһэ эргичитэн-эргичитэн баран соҕотохто тааска дэлби быраҕар да уонна уолугун үүтүн устун тылын батыры биэрэн хаанын супту оборон ылар. Эрдьиэлэ Артатай, арҕаһыттаан айыы-хаан аймахтара, көхсүттэн тэһииннээх, көппөйбүттэрин тухары күтүрэкээри, саллайбыттарын тухары салаҥыкээри, быйакыта да якыта буолаллар дэбиэ Күлэн мүчүгүрэтэр Үрүҥ уолан тыын киллэрэн өрө уһуутуур. Өлөн көрөн өлөрү биллэҕим Дьулусханнаах дьулуо маҥхаллаан дьураатыгар тура төрөөбүт Дьулусхан субуй сүүрүк дьураа хараттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур убайым тоҥ суолбун тордооҥҥун ир суолбун ирдээҥҥин адьарай уол айаҕыттан абырыаҥ баара дуо Уот садаҕа моҕой күлэн лачыгыратар Төстүсүтэй, тигин убайдаах буола-буола, төстүсүтэй, туйаарыма куодаҕардаах буола-буола, эмиэ киһи буолан этэр тыллаах, кинигэ хаалардаах кэриэс тыллаах. Үөһээ диэкиттэн туох да холобура суох улахан тыас таҥнары курулаан түһэр. Ол кэнниттэн күөх уоттар таҥнары субуруҥнаһаллар да, үс кырыылаах кутаа уот үҥүү күөх уотунан кутааламмытынан хорос гына түһэр. Дириэспэ даас дэлбэритэ ыстанар да, Ньургун Боотур илэ бэйэтинэн нөрүс гына түһэр. Ньургун Боотур бардын тайахтаммытын, үҥүүтүн өрө туппутунан уот сыдаҕа диэки барар. Ньургун Боотур туора сытарын кытта үс кырыылаах кутаа уот үҥүү уһулуйан таххар. Утаакы соҕус буолан баран сир анныттан улахан тыас таҥнары субуруҥнаан түһэр да, уот уһутаакы бухатыыр илэ бэйэтинэн барыс гына түстэ. Ардьалы! Артатай! Ырҕыттан тэһииннэх, айыы хаалаймаҕыттан, 88 сааһар албастааҕы, 99 куотар кубулҕаттааҕы, кулан дьэллик дьайдааҕы, Үс аан дойду үрдүк мындаатыгар көрсүөм дии санаабатаҕым, көрсөр күннээх эбиппин ээ. Уот утаакы хаһыҥыраан баран часкыйа түспүтүнэн хааннаах уот кырыйа болотунан охсон куһуннарар, ол эрэн Ньургун Боотур аһара охсон биэрэр уонна хардары охсор. Абааһы уола эмиэ аһарар диэри, ол кэнниттэн кэннилэринэн өрө дьиэрэҥкэйдээн тэйсэ-тэйсэ, үҥүүлэринэн аһарса-аһарса тула холоруктууллар. Уот уһутаакы дьиэтин оруйуттан хабарҕа кэрдииһин курдук тимир кирилиэс таҥнары субуруҥнаан түһэр. Тоҕус кырыылаах ньирилик хаан тимир килиэ оһох умайан лиҥкинии турар. Туйаарыма Куо илиитэ атаҕа хантыланан, көхсүттэн хабарҕаланан олорор. Ити соҥуу олоһор доҕуу Соҥуйбатах бэйэкэм сордоһо Ноһон оһолоһор доҕуун Адьарайга аһанаһан Тимир килиэһэх үөһээттэн өрүтэ ыстанар да уонна күөх уотунан өтүрүтэ ыһыахтанар. Ол кэнниттэн баччыр оҕо саҕа дьэ сэмэкэс балтас гынан эргийэн кулугуруур уонна ыллаан иһээрэр. Иэдээниигим, куудаалыгым, иэһээлиигим, таһыалыгым, тууналҕаннаах, ньундаарыктаах, тууйаарыма, саҥас чаайым, күүлэр нүүкэн, дьөлөрүүкү, күөрээйиктир, туманыттан күөрээйэхтэн тахсахтаама. Күөх от ортотугар сарылыы-сарылыы эргийэн кулугуруур уонна уоһун саба туппутунан күөрэйэхтээн күлэн баран мэлис гынан хаалар. Тимир килиэһэ дьөлөҕө оһон хаалар. Эһэгэһэйдээх эһэлии аһайаҕыттан эһэрүллүөхпүт дуо? Хабалаҕа кэрдиин курдук тимир кирилиэс үрдүттэн Ньургун Боотур батыйатынан тайахтаммытын үҥүүтүн умса туппутунан таҥнары дьурулуйан түһэр. Үрүҥ уолаҥҥа холоотоххо киһи килбиэннээҕэ урааҥхай саха дьэлэҕэ дьэ кэлэн тустаҕа. Кыһырбоһом, кыһырбоһом, көхсүттэн тэһииннээх көмүскэс сүрэхтээх Күнэркэн уһун күндү күөрэгэйэ киһи буолар. Киһи кэскиллээх эбит буоллаҕына Силбиктээх илиибинэн систэрин үөһүн таһардаммын. Күөл түһэлбэ саҕа түһүстэхпин түһэриэм. кыайан булбатахтар. Адай биир сарсыарда ат тыаһын истэн туран тахсан көрдө да, көмүс чыычаахтара бу кэлэн турар эбит. Ийэлээх аҕата диэтинэ тойук тойбута. Дьэ Ол сырыттахпына үрүҥ тутан ыйааҕынан күрүөһүнньүнэн аммыт күккүрү бухатыыр тоҕус түүннээх күн уһааран, өлбөт моһуогутугар үс түүннээх күн сөтүөлэтэн, тосту атаҥуохтааты тохтоот хааннаата, эскин эммэттэн диэн аатыгынан остутугун бараан дойду улуу бухатыырына олорбута эбитэ үһү. Аан дойдуга араҥаччылыы киирэннэхпит диэн, күн улууһун көмүскүүр ыччаттаннахпыт диэн, эдэрдиин-эмэнниин эҕэрдэлээтилэр, уруйдаатылар. Эрчимэ Бэргэн Хаачылаана Куону сүгүннэрэн аҕалан, эриэккэс үчүгэй иэринэ дьиэлэнэн, күтүр күүстээҕэ буолан, кэнчээрини кэҥэтэн, киһи сүөһү төрдүн тэнитэн, ол курдук олорбуттара эбитэ үһү. Өргүөт орто оскуолатын төрдүс кылааһа үөрэнээччитэ Ноговицын Леня диэммин. Петр Решетников күөнү көҕүччэрэттээх күүстээх-уохтаах күн күндүлү баатыыр. Былыргы дьылларга, урукку хонуктарга, көппүт күннэргэ, ааспыт саахтарга ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, уолан бүтэр уулаах, охтон баранар мастаах орто дойду олохсуйбут эбит. Бу орто дойду томтойор түөһүгэр, дьогдьойор саалыгар, дьоллоох тусаһатыгар үөскээн-төрөөн олорбуттар эбит Томороон тойон Хоҥкууда хотун. Оҕонньордоох эмээхсин аҕыс кыыстарын Ардайа буолбут Сандаара Куо диэн ааттаах кыыстаахтар эбит. Бу кыыстара аҕыс саһаан сиртэн сандааран көстөр сирдэҥэлээх сирэйдээх, тоҕус саһаан сиртэн тупсан көстөр туһаҕаннаах ньуурдаах, хамсыыр хара хаастаах, обуйуктаах уостаах, икки тэтэркэйимнээх, кыыс оҕо кыраһыабай бэрдэ эбит. Сандаара Куо барахсаны хаардаахха хаамтарбакка, сииктээххэ сиэллэрбэккэ, сиикэйи сиэппэккэ, аһыыны амсаппакка, саарбаҕы саһыаран киискэ кистээн хаппахчыга хатаан ииппиттэр эбит. Сандаара Куо албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, суон сураҕа тоҕус дойдуга сураҕырбыт. Ону истэн соҕуруу содуомнаах халлаан улаҕатыгар олохтоох Суордайа хара бухатыыр, аллараа дойду адьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ, абааһы уолун ааттааҕа, туспан холорук буолан тоҕо тыллан кэлэн, томороон тойон Хоҥкууда хотун иэлимэ дьиэлэригэр аанын аһа баттаан адьаарыс гына көтөн түспүт. Кини обургу кирдээх сирэйин кэлиҥнэтэн, тордоохтоох ньуурун ньоҥнотон, аам-дьаам айаҕын атан айдаара хаһыытыы турда: «Аар дьаалы аартата оҕолоор, этэр тылбын истин эрэ, Сандаара Куону анаммытым ыраатта, үлэспитим өр буолла, онон сибэкки курдук симээн, таба курдук таҥыннаран аҕала охсун эрэ, биэрбэт буоллаххытыгар халыҥ тириигитин хайтыам, хаарыан хааҥҥытын тоҕуом» диэн тоҕо бара турда. Оҕонньордоох эмээхсин олус куттаан түөххэ баран түстүлэр, хотоҥҥо куоттулар. Адьарай уола Сандаара Куону уоран-талаан ылан соҕуруу халлаан аанын диэки сурулуу көтө турда. Ыйбын Былыргы дьылларга, урукку хонуктарга, көппүт күннэргэ, ааспыт саҕахтарга аан тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдах, уолан бүтэр уулаах, охтон барынаммастаах орто дойду олохсуйбут эбит. Бу орто дойду томтойор түөһүгэр, дьогдьойор саалыгар дьоллоох саатыгар, талааннаах таатыгар үөскээн туран олорбуттар эбит томороон тойон хонкууда хотун Оҕонньордоох эмээхсин аҕыс кыыстарын ардайа буолбут Сандаара Куо диэн ааттаах кыыстаахтар эбит. Бу кыыстара Сандаара сардаҕалаах сирэйдэ тупсан көстөр, туналҕаннаах ньуурдаах, хамсыыр хара хаастаах, обуйуктаах уостаах, икки тэтэркэй имнээх, кыыс оҕо кырыыһабай бэрдэ эбит. Сандаара Куо барахсаны хаартааҕы хаантарбакка, сиигэй сиэппэккэ, аһыыны амсаппакка, таарбаҕа саһыаран, тиискэ кистээн хаппахчыга хатан ииппиттэр эбит. Сандаара Куо албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, суон сураҕы тоҕус дойдуга сураҕырбыт, аны истэн сору-содуомнаах алла лаһытыгар олохтоох Суордайа Хара бухатыыр диэн аллараа дойду адьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ, абааһы уолун ааттааҕа Тууспан халыр буолан тоҕо тыллан кэлэн, томороон тойон Хоҥкууда хотун иэримэ дьиэлэрин аанын аһа баттаан адаарыс гына көтөн түспүт. Кини обургу кирдээх сирэйин килэҥнэтэн, тордохтоох ньуурун ньолоҥнотон, аам-дьаам айаҕын атан айдаара хаһытыы турда. Ардьаала аата тойоллор өтөр тылбын истиннэрэ сандара кону анамытым ыраатаҕа үөспитим өр буолуо онон сибэкки курдук симэ таба курдук танынаара аҕала оҕусон эрэ диэн толоро турда. Оонньоордоох эмээхсин олус туна тураахха түсүө отону куттубут. Адьарай уола Сандаара куну уоран талан ылан субуруххана аннын диэки суурката турда. Но Ыһый, ыһый, ыһыйбаһын, аһай, аһай, аһайбаһын, аһайбыһыттаҕа хаһан, иһитипиһиттиһийэһэн, аһан доһойдуһум, аһаллаһа дьэһэм, Быһыыдаһан дьаһалгаһа быһыырастыылаһараһан түгэх дойду төгүнэ суордаах харыбыхтыр орун илдьэ барда. Түспүт көрөйбүт сиргэр, барбыт эргийбит сиргэр бардым быһыылаах. Ыһый, ыһый, ыһыйбаһын, аһай, аһай, аһайбаһын, Аһай ытыы саҥа быстаҕына ыраата сүтэн хаалла, кэмниэ кэннэҕэс хонно хойут томороон тойоха уута уолуйбуттара ааһа сарыкка сылдьан садык буоллар уолу ыҥыран ылан сырдах биэрдилэр Дьэ көрөккө соһорук буолуал иһит эрэн нохоо мантан араралхаҕа киһи киһи Киэҥ кэмэ эбэ хотуҥҥа орто дойду оҕолорун суон дуурдата халыҥ хаха буолуохтаах күүстээх, уохтаах күн күн Бухатырга тиийэн ээ оҕус баар суох кыыспытын Сандара Куону аһабал уолуттан Суордайа хаһара Уһукатырга ыһан таһаардын. Оҕонньор соругу сурдоҕу биэр олордо. Сорукка сылдьар сорук буоллар ол. Ону иттэ да арҕаа халлаан нуҕатын диэки суруйа сүүрдэ турда. Кини киһи киэҥ кэм кэмэ эбэҕэ тиийэн күүстээх-уохтаах күн бухатыырыҥҥа чорос гына түстэ да тыын быаҕаһынан тыынан саҥа аҥаарынан саҥаран сарылыы турда. Ауһааттан, ауһааттан күүстээх суохтаах күн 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 тугу хаһаатыы тойон болтоҕойгон Таҥсыҥҥа драба буолуохтун, алларааҥҥы дойду дьа аттааҕа Суруйдурах хара бухатыыр Сандаара куорахсана уораан-талаан барда ини курдук чэй, аны киирэн, сырдык тыынын быыһыан үһү, үрүҥ тыынын эрилиһиэн үһү ноо Ону истээт да көөнө көдьөр аттаах күүстээх-уохтаах күн-күн бухатыыр аналлаах атын үрдүк мындаатыра олоро түстээдэх соҕуруу халлаан улаҕатын диэки субурда сүүрдэ турда, күүстээх-уохтаах күн-күн бухатыыр аллараа дойдуга астарын айаннатан тиийэн адьарай буолун ааттааҕа Сойдоро хара бухатыыр иннигэр харас гына тура түстэ уонна тыл этэн тыылла-хабылла турда «Ноо!» Дьээ буо, кээр буо, аллараа дойду адьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ, Суордайа хара бухатыыр, Сандаара Куо барахсаны уоран-талаан аҕалбыккын, тиэрэ уура сытыаран истиҥ тыырыам, умса уура сытыаран көхсүгүн дьөлүө, бэрт түргэнник Сандаара Куонун көҕүлөттүгүнэн биэрэн ыыттаххына, оччоҕо эрэ тыҥҥын харыстыам этэ Аны истэн, суордаах хара күтүр өстөөх алта алыытын курдук дьигдис гына түстэ, тоҕус илии тордоохтоох ньуурун ньолоннотон, эттэри кирдээх сирин килбэҥнэтэн, хайа хайдыбытын курдук хаспахтаах хараҥатан, сыыр быстыбытын курдук сырайын туһаайан атала сооһонон тоҕо бара турдаҕа Арчала артатайаҕала күүстээх оһохтоох күүкүндүүбүт бухатыы этэ тылбыт истэ туу эрлээн оходон сандакону алталлахпыта Анаамытын уоннаахпыттан суураспытын хотун осто тиэйэ кэлбитим оһоһоо иннитин кытта үөхсүүлэр бүппүт дьон быытыгар сон курдук сулууну түстүлэр саҕынньа курдук саптылла түстүлэр эккиэтэ дьэ эттэстилэр сүүһэ дьэ сүлүгэстэстилэр сырса дьэ кыбастылар Бу манна охсуһуу улахана олохтонно, Айдан аата атахтанна, өлөрсүү үгэрэ үөскээтэ, иҕирэнэх сири ибили көстөр, тоҥ буору тобул үктээтэ. Ол курдук уон хонук устата охсуспуттарын түмүгэр абааһы уола алын күүһэ алларыйда, үөһээ күүһэ өһүрүннэ, аппа сиргэ ат буолан ылла, томтор сиргэ тобуктаан турда, сэттэ сиринэн сиикэй баастанна, аҕыс сиринэн аһаҕас баастанна, тоҕус сиринэн тохторго баастанна. Күүстээх. Күүстээх-уохтаах күн күндүл батыр, Ажарай уола суордаахтарын умсууран турда, күн ый ыһыаҕын оҕото өстөөҕүн ыһыран, өрөгөйө үрдээн, саастааҕын самнаран, сыргыдьаалата салаллан, абааһы уолун тимир килиэ дьиэтин тиэликтээх ааны тэлээтэбэн киирэн сандаара куобрахсан быыһаан таһаарда. Өрөгөйө Күөнэ куочаратын үрдүгэр мэнээстэн абааһы уолун төрөөбүт-үөскээбит төрүт түөлбэтигэр иитиллибит ийэ сиригэр аналлаах лааҕыр астаран айаннатан, сиэллиэрэн дьигиилэн, муннаран оҥосторон тиийэн кэллилэр. Былыргы дьыллар мындаарыгар, ааспыт дьыллар арҕастарыгар, урукку дьыллар уорҕаларыгар үс саха диэни үскүү илигинэ, түөрт саха диэн төрүү илигинэ, аҕыс иилээх-саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойду диэн айыллан ананан үөскээбитэ үһү. Бу аан ийэ дойдуга килбэйэр киинигэр томтор түүһүгэр Үлэ өрүһүтүгэр Иэйэхситэ аадылаах, Айыыһыта айхаллаах Арыла Эбэ Хотун диэн аатыран сураҕынан айыллыбыта үһү. Маннык бэйэлээх маан албардаах саха саарыннара саха хаан аймаҕын салайан дарбыннаах дарбай баай тойон диэ дьипдьиргэннээх дьиптиэ баай Баай хотун диэн саха саарыннара урааҥхай туйгуннара аҕыс дойдуга аатыран, тоҕус дойдуга сураҕыран, күннээн күөнэхтээн олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр диэтардан улахан уоллара сэттэ күннүк этэн баран аҕырыйыан иннинэ элэс гынан эргийэн кэлэр. Эмник элэмэс аттаах эрбэҕин үрдүктүн сэттэтик эргийэн, эрбэрдэ үтүөтэ эрдьигэн бэргэ баҕатыыр обургу, урааҥхай саха оҕуруутун үөскээбит ургулаах байма олохтоох, тархамсык харахаан тойон оҕонньор ханыхыйах хаһыттын эмээхсин тоҕус уолаттарын тобоҕо буолбут аҕас кыргыттарын аҕырытыата буолбут Сүөгүлээнэ Куо диэн кыыстарын кэргэн диэн киирбиттээбитэ үһү. Хаппахчы аана аһылларын кытары аҕыс кыыс арыалланан көрүөхтэн эрэ сиэл күчүгэ Сүөгүйээнэ Куо барахсан Күн курдук күлүмнээн, ый курдук туналыйан, сыдьаайа сырдаан, куба курдук куоҕайан, кыталык курдук кынтайан, саманнык диэн саҥалаах, ситинник диэн ырыалаах буола турбута үһү. Ай, айбын да, ый, ыйбын да, эр бэрдэ элик үтүөтэ, эрдьигэн бэргэн барахсан икки тэргэн кулгааххынан Исти сэргэлээн турууй да, үлүскэннээх үөһээ халлар, үлүгэрдээх түөкүнэ ордоотуур одьунаас обургу үс өттүттэн күтүр буолар күөнтээн олорбута 30 хонно, ол былаһын тухары орто дойдубун баайын бараата, хамсыырын харамайын бүтэрдэ. Эҥинэ диэн бээлээхтэр охсуһабыт диэн уһун уҥуохтара урусхал буолла, кылгас уҥуохтара кыдьымах буолла. Халыҥ хахха буолуоҥ баара дуо? Сон дурда булуҥ да, ый ыйбын да, аай айбын да Диэн иэдээни истэн баран, эрдьигэн бэргэн обургу эргичис гынна, чэлгиэннээх тэлгэһэлэригэр тахсан одуулаан көрбүтэ баара, хорумньулаах хоту халлаан диэки бор булгунньах ордугар сатала суох үлүгэрдээх улахан улуу дьаалы баара, өттүгэспин түһэ сытан сылгы сүөһүнү харбаан ылан, ортотуттан быһа тардан баран аппа аппа-дьаппа айаҕар симэн, аҥар дьабатынан муоҕун тибиирэ, аҥар дьабатынан этин симинэр эбит. Куолай тыаһа кубуругас, айах тыаһа чаллырҕас, көхсүн тыаһа түрдүрүгэс буола сытар эбит. Оччону көрөн баран эрбэҕин үрдүгэр сэттэтэ эргийбит Эрчигэн Бэргэн обургу субу курдук дьон саҥалаах, сити курдук дьон ырыалаах буолта үһү. Дьэһэ боһоо, дьэһэ боһоо, үс күннээх үөтү күрдьэх күнэ ордутуура чунас хара ат кимтэн туран ыйытабын, хантан туран хадыраҥын, күүс өттүгүнэн киирэн күтүттээбитэ буолан күскэ сытыан олороҕун дуо? Сөп барда, сэрин эрэ көрдөх, ох барда, оҕун эрэ ороспуой, кимтэн аттаах кэлэ, өлөрүн өһөрүн барда тиэтэргэ, эмник илимис аттаах, эн эн барда, эни күтүөтэ, эрдьигэн бэргэн диэбинэ диэбитэ эбитэ үһү. Онуоха туран буоллаҕына үлүскэннээх үөһэ халлаан, үлүгэрдээх чүөкүнэ алгахдуур аадьуна собуйбу, соһуйбут омунугар үөһүн таптарга, үмүгэх омунугар өҕүттэ ыстаҥалаата, өттүгүн таһынна уонна аппа-дьаппа айаҕын аҕыс былас атаан байан самындык диэн саҥалаах буол, ситинник дириҥэлээх буолта үһү. Ырыдаатыр одьунаас ырыата, Арадьаалы, арадьаалы, Алаатыгар ийэ оҕолоор, Эрдьигэн бэргэммин диир дуу, Өлүмээрин ойохоон, Эҥин-эҥини истэбинэ, үс дойдуга сураҕарбыт эрдьигэн бэргэннэри дьиҥҥэ ыраахтыыр дуу, Пахайбын даа нойоонноор, киһи саатыах оҕолоор, бу дьүһүннээҕи туох иһин аһары арбаабыттара буолла. Тьфу, киһи саатыах, чоҕу саҕа буолан баран Чомпой сүүнүгүстэммит буола-буола, пахайбын даа, баҕа саҕа буолан баран батастаммыт буола-буола, пахайбын даа, үөн саҥа буолан баран үҥүүлэммит буола-буола, кии саатым, тьфу! Нойоон Богдоо, ойох былдьаһабын диэн оройгун ойбоҥното кэллэҕим бу. Эрэйдээхпин даа Кирсиҥ быстыаҕына киһиргэс дьолохоос, чэрэ чохчоҥөө Күөн көрсөн да көрүөххэ, хата дьэ көрүлээтэхпиит, таахтара сытыахтааҕар Инньэ диэтин кытта Дьигэн Бэргэн обургу өргөстөөх күнүүтүнэн өтөрү түспүтүнэн барда. Икки дойду ааттаахтара ый орулуур 30 хонугун усталаах туоратын тухары дуолан охсуһууну тэрийэр, үөһэ дойдуну үөгүлэттилэр, орто дойдуну орулаттылар, аллараа дойдуну аҕылаттылар.